Премиум кесті көрдің ба бұл қар, қалашы жағады ма? А? Полный дүние жүзін ойықты, солғыз қолып ма? СНГ полный, орыс, морыс, бәрі таныйтсады. Вер салмар жәнің дастан. Яхлама? Дәй! Әрінге ғой сөш әлің? Егізге ғой қойып мұны? Что там, араб второй версии? Араб второй версии? Араб второй версии? I got five eliminations just now. Ты еще аза стрим до уля не следно? Да, на телевизор не должен. До конца не следно, пардон. Еще айтан лёгсон, айтан лёгсон, да не он старт. А, вы тут такое, ну, хорошо, ладно. Как форма сандрофа есть? Прям... Хочу, ладно, давайте прибегнем, тарабары мураги, ка, сможешь. Нихуя. Салам алейк, хабиби! Ну, нурла, нахуй, как за тебя. Макью. Я корд, бэ? Да, мод, мод, мод! Я... Хопна, мирбега, тады по столом, да я полосок все таки. Я Кыргызгары, жөн тургулачы сегенин сөгүндө. Бакыр, балбай ял. Дайган дөш мана курем, кылман да барна колшо. Ай, дан ай, ай да жаңгыр тийга. Э, бейбит болган боп ойнаган бир түрлү экенчи иши. Арена сүйлөтү бүткө деле. Сүйлөдө салама кынеш. Шаас нафар кайтып тайрома дарой. Ахука стрим болсун ба? Бля, мал сайын мен сахалды кош. Эмнинде бар, о? Ал эмнинде бар, мен жүк неле. Дө-дө-дө, кэр басқа страниц аштым ғой. Аты? Етіктен шықты менде. Екінің бақ ешігі бар. Қандай? Қандай, қандай сенгі? Қайдан ұртас бұл мабайл. Мәді азамай қалдым, қатым деді. Ее, мана. Болит остало 3. Субтитры
Затем добивайте. Котак пас. Не добили. В смысле, Чечина? Котак пас на. Там Джимина. Котак пас на. Берем без азовки. Блин, нахуй, тюрега. Сидит, блин. Сидит, псадок это. Охуел, блядь. Слушай, что это пенис, да? Это ворывшина? Слушай, блядь, пенис. Ручки ебаные, микрофон гос вайт пейсин, бля, адам гилятор ки. Айттың ғой братан, және айттың, көтермей қой адам келеді. Сен екі адам туп алғандар ғой, бір-бір килдан алсаңдар, ебай. Мен біреуін алдым да, біреуіне ұрам бердім, қатын жоқ болды да, біреуіне кішкене ұрам бердім. Бірден алсаңдар жетеді не бұл? Мен жа ближний бой ұрам реагит етпейді, мен кенде салдым. Креспен алсаң өзінде, қатын қалдар мен біреу. Мен вообще, бля. Как ты истерим, да, примерно? И всем же, как говорят, Батха Султан бастал движение, бля. Твою нахуй проблемы здесь. Бля, память полдму? Слышишь, бля, Султан вот. Конкретно алпуй, ты вайтешь, конкретно алпсат. Слышишь, на парта на пух мурдун гуэзу, вообще алпан гуэзу. Да, олар, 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 там чего мы на хорошем? И говорю, что обычно стрим для завтра могу хотя бы скинуть, бля, на а я бля, есть один как про саран бегущий Мартин на вот этой вот стону. Есть на узм да, типа, есть какой-то вообще на. Вообще полно сочи нахуй, блядь. Стрим для завтра, да, и игру поработать. Звезда с вами, бля, блядь, красиво. Свет положит, блядь. Лучше когда лагал, лучше мы бы были. Вообще не видно. Минди, дайте. Когда в пол, Минди. Где вы? Так, брю, так, брю. Ale je zrejdi grýt naš, no to je vlastně. Vrda to mu to co spíli mi? A potom kur pánem. Viktor, možný, no? Nípeť, no. Škala vago, a buka. Karasu, mě nech tam garej, bo strip na garasu, škala vago, bo to je mokno tu. Zazerze. Сервис. Так, брю, барба, я группин сидел, привал. Не. Он дай лапайт, хуй сашу без гель, да. Если лахтер живет, мы не обука. Тортикс плюс айт, Женя, 6х. Женя, стрим снайпером. Я еще не мог. Можно. Пальцай Бруклин, Бруклин, да? Сюда берели бы доктор, а Бруклин. А, дельта план, ну, берем ее. Хадал, давай. О, Кортикс. Вот экспресс был. Сперва товар. На уступе не отсюда, блин? Кем? Че? Дельта план Б, сонда я уже жужжу. Я. Ты всегда на уступе не сюда, или блин, надо? Зарад, коизнь, я не воевал. Че, Лёва, цош, блин, да, заебался, сонда я сюда. Прикап, тогда телефон онлайн Нептуру.
Кеттік жеге. Қызларды өлтірейік. Майстың достарын. Туғандарын. Я на ангар нарда, адам готов мне походу. Ехал. Кит. Зачет. Зачет форган отак. Бля, бейбит форган. Кнок бересен, а кымды нахуй? Кнок берген, білмейсен. Шарам нарда. Ана адам готов мне. Ехал. Крылдар босса, кулак катаешь? Крылдар. Я вам байт кетіп отырма? Нет, босс отырген сияқты. Его из карельни походу байк кетті на скилл тону. Делай. Да, он пишет, я думаю. Хаешку, блядь. Ворвалящий фонбэн, да? Это душки тих еще, да? Правда, маме, кинжал мне брата. Мен де кенталмен барат. Крышада. Крышада. Ой, не атата. Бізде тағы екі адам келеді. Насылай деген. Менде. Делай, аза қайды. Бля, аза қайдасын, ебаный, бля. Лоу хопа. Лоу. Блядь! Верно. Женя, сейчас сын келешел. Жгурьми опышел, ну его нахуй, бр, бля, плататын дай жгурьесун, лой, ебать. Ход так-то не умеси, пиздец, фуат, ты бр. Ты екенчесне бармасай, кути тұрсаш мені, бля. Пиздец, пронитын дай, ебать, сык парацан. Давай. Шаманга бармасай. Пизду мен келешел, бармен пизде добивать этот час. Заебал, блядь. Let's fight together. Ты полетишь. Да. Последний. Нет, а с тобой мужик тачки. Тачки мужика не прийти.
рот закройте, пиздюки ебаны, микрофон выключите. Вообще больше не заглядывайте. Полухи ебаны. Да сейчас твою... Бүгін жодан ұлттың артынан кеттің ғой деймін сен. Кім? Бүгін деймін. Ұлта дедем деп өлді ма? Де. Мен есікті тез тастап тұрып, екі ешік бір орында жатты. Түсі-түсі надан бастапты. Көп адам ұсы отыр ғой. Яна, стоим даже, поехали вот по войне. И где вода там? Или зарядка? Где там? Кырси, кырси дер. Бір адам ғой. Тұрып, блин, құлама. Асықпа деген. Руклин, ебаный урод. Он вам это как? Никто не было. А если ты... Да, кем-то привет, нет, котя, ребят. Да, кем-то с ним на котя. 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 Да, кем-то с ним на өзің білмейсің ғой негіңді шешесің кім деп қойған не айтқан сен бля бұрын даталыға жүгіргенді қойсаш адамдар жүгіріп отыр ғой күтші бір орында қозғалмай пиздец жыбырсың ғой епа анау есіктен кіргенде кім атты бля не қоя бермегенсіңдер ғой анаған е терезе Сен жүрген. Абылқан қожырды ма? Жоқ. Сендер дақоя жыбырлайсыңдар атыс кезде ш. Қозғалмай тұрсаш бір момент күн. Шырап, өлтір. Адам дақоя ма? Сендер құлаптады ғой ма? Мен қасында. Қозғалмай, тұрал. Туалу дейтін тема жоқ осы бұл бір. Даталыға жүгіресің ғой, бұл қолыпсың мен шаш. А, бар екен баги. Сенде ма? Давай, жүрі. Сен кімнен сұрап отырсың? Жоқ, сен мен мынаны ойлағам ғой, сен мен жақтағы багиін көріп көрдім. Давай, да менде бір баги тауып. Кім жалдарын дар раз ДБС пен бұл тұрға тұрған оқ әкеліп кетін ақын сүйі ол қопы сен алыңдар азып
Marked a location. Safety'den zat tablesi mi kan? Marked a location. Biri umağın gibi. Ya atta işin. Мен жаққа кел, адам бар. Ой, ема, позлайсың. Я мультаға түсеверш, мультаға. Тура саған барат қазір. Тура саған барат қазір. Сен маған жетпей тоқтадың, ой, байтын. Мен доқшы, өзі менің алдында тұрған, сен жақта емес, менің құлып. Бүркілі сен құлатады ғой күшке дейін, сейфқа кіресің, бір метр. Бір метр ғой ма? Адам бар. Адам бар. Қазір кетпей тұр. Добейте. Добей, зайба. Қайда адам бар, бля? Науда, бля, қазақ жүрген. Сен қасында ма ұшатын? Жоқ, білмеймін әлі шыққан жоқ. Адам бар ма қасында? Глақтада. Жоқ, глақтада. Шықта кет. Шықта кет. Әмді шықты. Қартан қарасаш, бля, Женя. Қартан, аштым ғой енді, яқта тұр ғой. Арғы бетте ғой ғой. Енді, бля, кеттік деп отырмын. Мына ортамен кіремін. Керек. Не өтіп кетемін. Кеттік. Сен жер жиге бізде екі адам. Қапаны. Жоқ қапаны. Не жер адам. Marked a location. Аза, үлгересі ме басын? Бәлі, молик келді. Бас катана бар. Ана бас. Бас болған. Бас кірістет отыр. Мәйқта біреу. Ана, сортты қарап не істеп отыр? Ана, кеме істеп отыр ана. Тоқта, тоқта. Кіріп тұр. Мансалы кетіп тұра өсіп. Басыш, атам. Сайбал шық кетсін үштесі. Жоғы, басқын ғой ма? Сынжау бар ма? Дос, кинжал бар ма? Қайда, сендерде адам бар ма? Бар, бар, жерде нотон кетті. Дос, біле, кинжал бар ма? Кеттік, түштедік бір адам болып, көтеріп атыр бұл жерде. Marked a location. Қарат. Бұл да кетті, ета бар. Бол, бол, дальше бармасай, маған ашылсай, на забордың артына түсіп. Иде, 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 асықпа. Хорош нас. Бетті ма? Ага, кей. Мен ішіне алам онда, кеттік. Нормально товар керек па, пробу. Давай, давай. Кеттік, жігіттер. Не, пойди. Э, маған для каста түсіп па? Дверка тастайын. Пятерка вернись, второй или ок. Магазин сатвал. Сен, аптекам бәрін, кім алып? Дейді. Ой, ол. Э, приз беріп атыр, бекер. Қой, приз берген жоқ. Қонды ғой.
Тут в Бруклине кем-то, в Бруклине. Артан, артан. Бізде бір адам бұл. Дүрсетіндерші, бля, ол бізде ебәрі. Бля, аза, оқып бағаны. Флоп нашыл, ну, флоп нашыл. Флоп нашыл, эй, Женя, флоп нашыл. Ай, ебал, блядь, нахуй. Ничего себе, реки, бля. Аза, ничего там, бля. Бля, бля, отыр менде, бля. Ай, бля, сендер, командалар бар. Бля, сендер тек адам, бізді қуатып атыр ғой, ебать, ну. Қуатты ғой, Аза, қуатты ғой. Қуатты ғой, Аза, не істеп отырсың? Қуатқан жоқ, міне енді, мен өлтірдім ғой. Қуатқан жоқ, қуатқан жоқ, мен. Енді Женя барсаш көмектесуге, нақты ғой, отыр. Қайықта, қуатты ма? Е, басқа ол, басқа, басқа біреу тәуіп. Бот емес тұрғаны, бересіне әзірі. Да, екеуі не істедіңдер сонда жана, Женя, не істеп атысын жана, адамды көрсетпейін ашылды. Ашылған жоқ, маған ашылған жоқ. Саған ашылды, саған пиздес ашылды, ну, забордан, былайынан жүріп қалды. Ну, забордан ойлаш, былай шықты да, жүгірді былайынан. Уайзықпен кетіп қалды ғой? А, бот. Уайзықпен кетіп қалды жолды. Қайтып келеді ғой. Бәлі әпізде іші ол. Тоқтады, тоқтады, Аза, кетті. Дүші, дүші. Бәлі, жаңа, Аза, өлтіретін адамсың ғой, адам бай дейін. Поддержка, вообще, нормы. Отсай, отсай. Менде өппөлі. Marked a location. Не, бля, Женя, сендегі адамға нормально кигіздім, бля, екеу, құры тұрсындар, ғой. Ой, менде ХП жоқ болдың, кішкене ембелінді, бінтен, Аза, деп көрсетемізден. Да, деп көрсетемізден, екеу, тупа тұрдыңдар, бля. Аза, Аза, вообще сейф қалып болатын адам ғой мен? Те, байтын, оған, сол құр шешен арттарын адам отыр, ғой. Бейте, біз, шшшк. Бля, сіздесіндер, бля. Олыңды сүкпейді, бля. Аза, кашет жүрі көрмеді мұны? Біз өлгенден кейін епат дейтінеп көн. Ебать, сіздесің. Бруклин мен, бля, күштеткен бар болсын, зай, бұл, Бруклин тез-тез өтсе ше ондайды, тұрмаса ше, бі. Жағдай, моментте адамға флопым шыға бер, но мен артында оратырым, ғой, ДБС-пен баратырым, еще, бля, бля. Бұл. Здесь қорқасындар ма, түсінбейін бі. Ән адам жүріп баратыр, Жені. Алдыңызды, алдыңызды, алдыңызды. Қақсы ма. Тасын атында. Алақпай чешен кісі. Елі, жай ма. Е, қатана мен отырғым. Бинт бас, бинт бас, Аза, бинт бас, сай сразу. Қақсана топ разыштені? Жатыр ғой, жатыр ғой, дөйесінде. Әм жатыр, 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 прицел дашы көресін, прицел дашы көресін. А, көрін, көрін, көрін. Тағы біреу бар. Өткен ақ, көріп көрін. Біреу бар, па идей, тағы. Тағы біреу бар, шын басқасын болды. Ерек пе баса саған ма, ма? Баги отырды, қақып кет, және, баги отырды, қақып кет. Мәселеден түсіп бе, только? Мәселеден түсіп, пиздес боласын.
Нам на печи уже там. Хорца ебан. Я агумай, прикинь, может можно. Нет, за его ортас минут 50, дёнгулек пинет, всё, что вы дёнгулек пинет, вдруг. Ёб твой рот крысы, блядь. Женя, ортас минут 7, там агумай, тёл, что дёнгулек кел, угрик слада. Блядь, прочурал, да? Ну, бля. Китказа. Не, бля, как кеттен, бля, воля, вот он, кеттен, агумай, вот он. Не, вообще без гилбар, здесь он. Юэн, тебе что, да? Да. Крестер читни. Да, я думаю. Да. Тёп-тёп. А я там барик. Сенде, Женя, аж, бля, отпайсан го за нагом, ебать, на. Калдым за нагом. Ата вертишься. Хапсмала вертишься сейчас. Торм бейді ол? Шүш-шүш. Он бақтарды дауыртан. Крышады ойын мұны? Бейдің атында. Тек-тек. Крышада мене маяқты. Ерсін нормал. Чықпот, чықпот, жерге чықпот. Алтақтан алтықпот. Алтықпот, ле. Ол жоқпот, реки. Бұл әсі қарелка мен шықпайсын? Кетпе ғо. Я ана жолды бір адам болған. Көрген мен. Барсын машина ғып тұр. Машина ғып тұр сәшен. Мен мәшіне іштейім. Бұл мәсі ғо ма? Әке шығыр. Қаяқта? Мәхі, папчыққа жүрегі көп папчыққа. Бля, папе счёт он, я хтар отлично. Папе, да не его, призверу отру. Да пыр складки лет, нах. Зай, ебал. Школда бар адам бар. Нанда бензин жоқ па, зайыма. Аптегада ма? Аптегада, да, көрінбек, мәшінетті адам бар. Явна бар ма? Жоқ. Ай, адам сұпырат, ебал. Ема, далаға берген соң. Ена, тұпы шоқ на. Да, адам тұпы не? Кришады. Хоро. Няқты да, адам. Бля, сеха ешкін жарылайдына. Бля, жарылып, оно қашқыр. Көзімді жарылайдына. Ерте лақтыр бақсы. Нау. Нандайды білесін, да? Ағасып кетті, вообще. Кинжалмен барасы сай, зона кетіп баратыр еш. Сойып сасам да, что? Ой, за ебал өзбекский вариант. Ой, прикол, конечно. Кинжал, кинжал. А с хвоями кинжал, да ебал, колом крюкко. Ой, колом да, крюкко, бля, колом да, крюкко, еблан. Ой, да вот, бля, колом же дырки. Ваш хабышок. Клон мен дүрген ла ма? Айлы, артас ма не? Артас ма не? Бармағас ма не? Клон жіберген ба, жегіттен көп? Да. Клон мен жүрм, он мен жүрген кетіп қағарты ма не? Бен ма не? Бөлік бөлік адамдар? Бләт, пизду ма. Топ, топ. Белый, топ.
Еман, арқылықта дейді. Бәсек қалай бер? Пизді көтің бөлі қаласын ғой, өз көтің бөлі қаласын. Қалай, пиздес қорқып ойнап отыр, сен клоун екен бұл? Ей, мен саған айттым ғой, аза мен кетсін деп, азаң тұрады барысы, ембет саған. Қарасаш аза мен, туғымен кетіп тұратырмын ғой, Еман. Хуй көмектесем саған, бұл еркек шеді. Бензин бітті ма? Сол жағында баги тұр, сол жағында баги тұр. Жарласаш бол, пизду, жарласаш. Жоғы тоқта кішкене тағы келіп барым деп бол. Жігітім ютубта болған, көп жарлады. Сен тұп ауыстырам атымды, біле ана еріна кім еңті? Бейбіт қорған ба шеш? Байды, перкет қапты. Айда баги. Дальше тұрға қарарда. Атымды, жарласаш ол, пизду. Сен қазір құры барып өлесің, атып жай бар ғой, құры барып өлесің. Жоғы ма, топа демейін сен. Так сетін көп, сол есің. Топа демейін көрсетті, білемін. Сау. Құс баларым тараптың деп. Бинтуйся! О, не дай, вот на носу. Алдында адамды көріп тұрмын, или мотпа? Так, бетпа. Мен еще еден түспет ол. Баги екен. Бананын қалай қағамай қалдым деп қойын ба? Делай нам. Ой. Делай, делай. Никадам ба? Е-е-е. Ауса сы орны. Вот сол. Е, манекті, қарағанша адам. Қадау. Қадау, күншастан болса? Күншастан болса? Күншастына бі, да? Тихо бол. Өжеді, тихо, тихо. Қақа ешкі келеп, өлесің? Должен болтать. Делай. Бля, надо было налететь. Вообще, бот сон, бля. Бот там до трома идёшь, сон? Да, выйдя. На туре бот там. Трома трона? Все, шахтар, да есть чёшка, поэтому, походу. Бля, сон, дала его там и выйдя.